Всё. Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а, марша догӀийла. Тахана вайн 8-гӀа июль ду, болх беш ю вай интернет, болх беш ю, 8-гӀа июль ду. Ассаламу Ӏалайкум. Так, так, так. Аса кхузара дӀайоккхур вай. Муха хеза аьлла, только тахана вайн 8-гӀа тов бецан бутт бу, 2020-гӀа шо. Шуьца ву Орци Хьамзат кӀант Аслан. Марша догӀийла шу. Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а. Так. Хьалхе хӀара анонс я со ца кхиавий, хӀинца бен я ца йий. Цундела тахана шайн болчаьрга дӀасакхосса WhatsApp чухула, луучуьнга хьажа, вистхила, хаттар дан деза. Вай болх бийр бу-кх вай тӀаккха, Делан шен дуьхьа, Дала мукъ лахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. ТӀаккха дӀадуьйлур вай шу, саламаш хьаийца шуьгара дӀаволалур со. Территория Марта, ассаламу алейкум всем. Аслан, нужно разоблачение ФСБ Елены Денисенко. Не без её вмешательства Анзор мёртв. Ва алейкум салам, Территория Март. Марша вогӀийла. И Елена Денисенко бохуш йолу, и боьха ФСБшница йолчух тера ду и, и йоцуш, и ца кхочуш меттиг а бац. Амина Акуеван дийцар цо и, Ӏийса Мунаевн дийцар цо и, хӀинца Анзорин дийца волуш ю. Боьха питана ду и цо лелош дерг, леладина ю и, даиман цхьа зулам хуьлучохь, саг вуйчохь, цу юкъе цхьана юххе хьакхелла ю и. ХӀара гӀаьскхи маттахь йийца иза, Елена Денисенко, вай пӀераскан дийнахь хир йолу стрим чохь обязательно иза хӀинца тховса юьйцур ю вай. ПӀераскан дийнахь хир йолу вай стрим чохь, Дала мукъ лахь, гӀаьскхи маттахь, украинцаша вайх кхетар болуш, вай цигахь дойуш, вайн цхьацца Ӏедалла нахха, блогерша бу, вай и айадийр ду, дуьйцур ду, и зуда Адамин Аминини герз тухуш хенахь хилла волу и Карнукаев бохуш волу, и цхьа киллер. И киллеран туьрма тӀехь а лелаш. Ну, наглаш и лелаш зуда ю-кх и суна цара, цхьана агӀор сацун ца йой. Ой, цхьа чӀогӀа маьрша лелаш саг ма ю. ТӀаккха дальше хьовсур вай шу бо. Территория Март. Можно посвятить сегодняшний стрим одной только записи Анзора с Еленой Денисенко. Вбросы про Хусейна Исханова сработали именно из её уст. Хусейн Исханова лаьцна йолу вбросаш суна гина ю, конечно, хӀорш вайн дуьхьал беш болх бу шуна, е нах. Цхьацца берш ца теша ас дуьйцуш хилча. Масал дала де суна, аса ша верг обвинять ву олу. Цхьа а да ас обвинять веш шуна хезна дац. Цхьаъ ву ас обвинить винарг, иза бух болуш даьллина ду. Но ахьа цхьа хӀума дийца волавеллачу хенахь, иштта даций, хӀара оспорить дай олий хӀумаш дуьйцу цхьацца берш. Но ша верг вай кхеталур вац, амма вайн дуьхьал беш болх бу, и вайна хаа деза. ТӀаккха вай гал ца довла, окху некъа тӀера гал ца довла, вай цхьана низамехь лаьтта вай, хӀинца Ахьмад Закаев хуьлийла, я Сайд-Ами хуьлийла, я Хьусейн хуьлийла. Например, олу-кх ас хӀинца эфирехь ву со, дӀаяздеш ду хӀара, кхунах жоп дала дезар ду сан ас кхузахь мел олуш долу дешах. Цу Сайд-АмегӀий, ХьусейнагӀий, ЗакаевегӀий, кхин а цхьацца болу нахагӀий, цӀераш юхур яц ас церан, ас жоп лур дара-кх царех. Я б с ними в разведку пошёл бы, хьуна ма-аллара дац. Теша а теша, хан ма яьккхиний, общаться дина гуш ду лелош дерг, муха лелош дерг. ХӀоранна шен-шен амал ю, шен-шен характерш, личносташ ма юй хӀора нохчий. Вай чӀогӀа нах ма дуй вай, генералаш ма дуй вай. А уьш-м реально генералаш бу на самом деле. Цундела цу наха бохург деш вай дӀадахча вай пачхьалкх йиллуш ю шуна, вай меттахӀоттуш ю шуна, йиллина меллуш ю. Кегарий ца хуьлуьйтуш кхунах, вай цхьацца хӀумаш тӀехь декъа а ца доькъуьйтуш, вай цхьана низам тӀехь дӀадахча, валлахӀи, биллахӀи, цунах бертах хир ма ду. ВаллахӀи, биллахӀи, герга ма ду шуна хӀара. ХӀара ас ца бохура бутт баьлча хийцалур ду, я 10 шо даьлча хийцалур ду. Ас ца боху, суна ца хаьа, со шайх а вац, со пайхамар а вац, суна хаа йиш яц, суна Дала доссийна цхьа хаам бац цунах. Хьагуш долу сартахь хӀара карча герга а ма ду, керчар долуш ма ду. Амма хӀара 10 шарахь ца карча а, Дудаевс ма-аллара, 20 шарахь кхин, 20, 50 шарахь, герга хир бу элира цо. И цхьа хӀума ду со цунна реза воцуш. Дала декъала войла, Дала гӀазотехь войла. Амма кхидолу хӀума цуьнан шадерг бакъ хилла дела, цхьана хӀуманна. И 20 шо, 25 шо, 50 лет, 50 шо элира цунна. Кхин 25 шарахь и хила вайн бара бир дац. ХӀинца хьовсийша, хӀара Германи ю. ХӀара Германи хьайоккху цхьаммо. ХӀу, цхьаммо хьа а йоккхий, ша йолу бакъонаш дӀайоху кхаьгара. Пачхьалкхас дуьнен современный мире бакъонаш ю. Бакъонаш ю. Хьайн мотт Ӏамба, хьайн дин леладан, хьайн гӀиллакхаш, хьайн низам, хьайн Ӏадаташ, хьайн шадерг, хьайн шадолу хӀума леладан, хьайна луъучу агӀо, хьайн нийса хетачу агӀо хьайн доьзал кхиабар. ТӀаьхье ма юй доьзал. Цундела и маршо луш ю кхарна. А и немцой хӀинца дӀабойла, хӀинца хьаяьккхина кхаьгара. ДӀаяьккхина, дӀаяьллийра иза, хӀинца со в составе Америки хир ву, я в составе СССР хир ву аьлла. Дог диллина дӀаваьллаьрий, уьш дӀабойлаьрий, десятилетиями оккупация хилла ю и восточная часть. И къилбаседа агӀо юй, малхбале агӀо ю кхин, восток. Цу агӀора и къара а ца луш, вовшах кхета а гӀерташ, шайн маршо езаре тера окху западехь йолу агӀоца нисса а луш, дӀабаьхна уьш. Литва, Эстони, Латви хьаоьцура вай. 50 шарахь оккупация хилла ю. 50 шарахь оккупация хилла бу уьш. Баша а ца беш, бела а буьйлуш, цхьаммо тергал а ца беш. Цхьа тоба хилла кхин, йоккха а йоцуш тоба. 1991-чу шарахь, 91 года, Советский Союз юхуш хенахь, уже кийча шайн Ӏедал долуш, шайн правительство а йолуш, уьш хьабаьккхина, 50 шо бохург-м, и дӀаволавелларг-м дӀаваьлла уже. Иштта дӀа а луш, хьаеана ларина цаьрша шайн бух буй, хӀунда аьлча и низамийн бух буй, и вай ларбан безаш бу. Оцу низам бух-м иза и чӀогӀа безий боккхий бу и, хӀунда аьлча и низам бух вай ца хилча, вай пачхьалкх хуьлуш яц, и дӀабаккха гӀерташ лелаш ду вайца, лелаш ду и юридический тӀемаш, и информационный вайн дуьхьал лелаш ду, и вай чеченизация гӀертар. Иза юридический бух мах цуьнан просто и ша пачхьалкх вайна оьшуш хилар, иза чӀогӀа беза бу. Ну, цу пачхьалкхне мах айбеш ерг, цу пачхьалкхехь дӀабелла болу адамийн синошийн мах бу. 300 эзар синош дӀаделла вай цу пачхьалкхехь. ХӀинца а дӀалуш лаьтташ а ду вай. ХӀинца а селхана сомара Венехь вийнарг а цу юкъа вогӀуш ву, дойуш ду вай, дойуш ду, дойуш ду, кхуза Берлинехь вийнарг вогӀуш ву, Катарехь вийнарг вогӀуш ву, массанхьа дойуш ду-кх вай цара. Цундела и вай чӀогӀа ларбан безаш бу и бух. Цига оьшуш бац, 100 саг ца оьшу, 1000 саг ца оьшу. Амма и 100 саг хилча, и 1000 саг хилча, вай цхьана низам тӀехь хилча, цхьана порядке тӀехь хилча, да, и чӀогӀа ледар ду вай, и соблюдать, низам лардара, и хӀуманна тӀехь. Вай цу тӀехь долуш вай дӀадоьлхур-кх, вай кху Европехь инзаре вайгахь ницкъ бу шуна. Валлахи, биллахи, и нохчий вай кхетабелча, и нохчий дӀадуьйцуш долу хӀума цара дӀалаьцча, валлахи, биллахи бу, цу цӀа болчарна хаза нехан санна боккха гӀо лаьцна вежарий бу кхузахь, ницкъ бу кхузахь вежарий, йижарий, шаберш. Шадолу хӀума ду-кх вайгахь. Связь ма ю шуна вайгахь. Вайна юа ца моьттуш йолу связь ю шуна вайгахь. Вайгахь дума дац моьттуш долу рицкъ ду шуна вайгахь. Вайгахь дац моьттуш долу хьекъалий, Ӏилмий ду шуна вайгахь. Вай кегийчу нахехь боху ас. Вай бусалба дин, керст дин, керст дац, дуьнен дин ду, просто дукха долу хӀума окху Европера пачхьалкхаш даржеш ду окху заманахь, дуй. Цундела чӀогӀа важно дуй. Дуьйцур вай шадерг а шуьгара, саламаш хьаэца Дала, шу Дала мукъа дуьйцу вай. Так, территория Март. Разговоры Анзора с Еленой Денисенко, а там и контрольный польский берёт эту инфу из уст этой ФСБшницы, проброс Хусейн Исхана, мол, он говорил, что Анзор воевал в Сирии. Массаьргара Вилпес Инкулигара хьаоьцу салам, ва алейкум салам аьлла. Чеченский след Рязанский Сахаригара хьаоьцу, Талгат Газак, так, иза со кхетар вац, вайна вац, как найти гара оьцу, массаьрга а ас Делера салам маршалла хуьлда, ва алейкум ассалам аьлла, массаьрга а хьаоьцу ас. Хьусайнах лаьцна олуш дерг, иза бакъ дац шуна. Иза бакъ дац шуна. Хьусайнца Сирехь тӀом бина ву аьлла дац шуна Анзор. Дала декъал войла Анзор. Аьлла дац, ала йиш а яц, хӀунда аьлча Анзорс, муха эр дара иза? Сири боьлхуш болчу нехан некъаш ца лелийна шуна. Иза шен вехаш стаг хилла, цхьа а кхин религиозный къорг чуваьлла лелаш ца хилла цо. Шен вехаш стаг хилла кхин, шорта доьзалхо болу бераш долу шен ваьхна стаг вуй, Дала декъал войла. Цундела абсолютно бакъ дац шуна, абсолютно, ас Хьусайница къамел дина цу тӀехь, дийца а дийцина, хила йиш йолуш хӀума дац. Иза Сири вахара алара совнаха, аьлла боху цо, заявление яздина бохуш, цхьа тӀулгаш юьтту. Валлахи, биллахи, бакъ ма дац. Валлахи, биллахи, дац и шуна и бакъ. И Хьусайна, и Сайд-Ами, и Закаев, кхиберш а, и нах сан гергал бац. Суна кхуза хьаваллалц суна бойзан нах бац уьш. Цхьа а хӀума дац, тӀаккха ас царех тоьшалла деш хилча, сай хилла йолу мнение ю ас. Со вайза кху чохь Ӏаш ву-кх со, уже шуна кӀордийна хир ву. Цхьа шо хан ю ас дуьйцург. Ас цхьанна аьшпаш боьттина, я ас цхьанна даггара ца аьлла. Ала ца дезаш дерг а, валлахи, дӀа ма олу ас. Ала оьшуш доцург а дӀа ма олу ас. ХӀунда аьлча сан ницкъ бакъо ю. Кхин сан ницкъ бакъ бац. Дала со хьаелла йолу бакъо ю, и бакъо тӀехь со мел лаьтта, соьгахь ницкъ бу. И бакъонна тӀе со галваьлла, соьгара ницкъ, суна тӀехьа лаьтташ ФСБ яц, ГРУ яц, ЦРУ яц, Моссад яц, ФБР, цхьа хӀума яц суна тӀехьа лаьтташ. Суна тӀехьа лаьтташ сан накъостий бу, сан вежарий бу, кхузахь бойзна, кхуза валли бойзна, гергал, иштта дӀа а са нах бу, суна кху тӀехь гӀо деш, подсказывать деш, дац хӀара алий, важа алий, тахана хӀара дийцалахь. ХӀан-хӀа, со абсолютно маьрша ву шуна. Иштта цхьацца ас хӀума аьллачу хенахь, аша суна муха олу, ахь иштта нийса ца элира олий, цхьацца хӀума, ахь иштта ма ала, сацалахь, сацалахь олий, цхьацца волчо олу-кх соьга тахана, кхин гена ма валлехь олий, цхьацца хӀума олу аша кху чу. Иштта суна совет луши, суна аса тӀехь иштта цхьа кхетам луши, кхин сага а вац шуна. Собар дилаш, бехк ма билаш. Алло. Сайд-Ами, сан прямой эфир ю. Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла, Сайд-Ами. Бехк ма, хӀума дац цига срочно, Сайд-Ами. Аха, аса юха дӀатухур ю, вала ма вала, мегар дуй? Мегар ду, Сайд-Ами. Давай. Цундела хӀинца ас уьш сан гергал нах бац, ас царех тоьшалла дан хӀума дац, да, сайн репутаци ма йой, ас уьш иштта ца хила ас ма боху. Со сайх санна царех тийша нах бу-кх уьш. Вот, иза боху ас. Всё, и сан мнение ю, Дала мукъалахь. Иштта дерг ду-кх хӀара. Суна хетарг, сайн внутренний мир ю-кх ас шуна дӀайийцар. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цундела вай цхьана низам тӀехь латта деза. Вай и дӀавоьллина волу 300 000 саг вуй, цунах чӀир эца еза вай. И вай ца эца йиш яц. И валлахи, кхин вариант ма яц шуна вай. Кхин цхьа а вай вариант ма яц шуна. Царех чӀир эцаре. ХӀунда аьлча вай пачхьалкх ю. Всё, юридически йилла ма йиззара, хьалхабевллачара йиллина ю. ЖовхӀарс олу бахара, Дала декъал войла, кхо саг тоьуш ву пачхьалкх дӀахӀоттийна. Уьш 303 000 саг вара и дӀахӀоттеш хилларг. Ну, 3000-м хилла хир вац, хьалхабевлларш именно, оцу тӀехь тӀом бинарш ца буьйцу ас, именно юридически, дипломатически, разный политический моменташ лелийна болу нах буьйцу ас. Цхьаццаберш гала а бойла, уггар царна юххе лаьттинарш а гала а буьйлина меттигаш а бу. Аса ма вообще бу. Ну, уьш муха а хилла, Ӏовдал ца хилла уьш. Далеко Ӏовдал ца хилла уьш. Уьш чӀогӀа хӀуманах кхета а кхеташ, цхьа ЖовхӀар тоьар вара. Кхин а дуккха а нах бу шуна, царна юкъахь хилла, дӀабойла а бу царна белла, да, дуьнен чуьра дӀабойла а бу, предать бина а бу уьш. Цхьаццаболчара гондахь еза, да, са иштта цхьа лел, шен цу юкъа лел. Цундела вай оцу тӀехь цхьа низам ларадеш вай дӀадоьлхий, валлахи, биллахи, вай тахана долу хьал дуй вай. Дийно 1994-гӀа шарахь, 94-й года, вай тӀом болуш хенахь, хиллачул а чӀогӀа ницкъ ма бу вайгахь тахана. Иза, валлахӀи, преувеличение йоцуш, ас боккъала а сайна хетарг ма ду ас боху. Хьан гуш долу картина ду ас боху. Вайна цхьа, вай хӀун ду? Вай даьржина ду. Даьржина бохург хӀун ду? Вайна юкъахь байина тешам бу. Вай хьалха хилла долу нохчий дӀадойла. Вай хьалха хилла долу нохчий дӀадойла. Хьал Россия леллаш буй, Россия иштта шайн цхьа тобанашкахь кегий нах дӀа а леллаш, церан шайн юкъахь цхьа гӀиллакхаш мел а цхьа вай хьалха хилла долу нохчий дисина санна хета суна. Оцу цӀа Ӏийнаш бац, оцу гӀурт юкъахь предательство, измена, убийство, продажа, лицемерие. Цу юкъахь Ӏийна болу нах мелла телхина, ну, талхун тӀе, хӀинца тахана со хӀинца кху юкъе а ваьлла, нахаца общаться деш хилча хенахь, кху наха лелош долу хӀумане со ладегӀа волавелча, со хьажа волавелча, цхьа жиммала со уже, да, цецваьлла кху хӀуманах. ЧӀогӀа ца ваьлла со, ну, цхьа жимма цецваьлла со. И вай, и нохчалла, иза вай дан ма ду вай, костяк ю. И костяк вай юха-юхур ю, вайга вовшашка тешам юхабахчарна. И тешам вайна юкъе байа гӀертача, Басаевс элира, 40 тысяч, 40 эзар саг завербовать вина. Баьрга цо, ца хаьа суна цуьнгара информация мичахь ю. Ну, просто так эр долуш ца вац кхин, допустим. 40 эзар саг завербовать вина бохург, и ша волу боьрша саг вина бохург санна долу хӀума ма дуй вай. Взрослый кхиъна ваьлларг вуй. Институтехь, университетехь тхо доьшуш долуш хенахь, тхо исс кӀантий цхьа йоӀ и дара дӀадаханаш, Санкт-Петербурге деша. Тхуна юкъера ялх-ворхӀ сага вербовать вира. Ши-кхоъ ца вира. Ца вира аьлла хета-кх суна. Цхьаъ-шиъ точно ца вира хаьа суна. Цхьаъ-шиъ. Цхьаъ тӀаьхьаваьлла йийлара. ТӀаьхьаваьлла. Тхойца вацара иза. Иза тӀаьхьа тӀевеана вара параллельный, платный, тхо бесплатный, бюджетный тӀаьхьа дара, и платный. Ша тӀаьхьаваьлла, ша дӀаэца бохуш лийлара. ТӀаккха иштта зама яра, хан яра, выжить дан дезаш. И хан яра, со кхета цу хенах. Валлахь, кхета со, цу хенах ма кхета со, массо хӀуманах ма кхета со. Цунах дӀа бегӀавелла, дӀа, ша дерг плевать долуш, дӀа ца вахчарна. И спецслужбашна цу агенташка ловза ма лой. Ну, цхьа жимма хьекъале волуш, аккуратно ловзийча, ловзаеш, гучувалахь-м цара, порвать ма вой. Цундела кхин хӀун дан йиш ю, саботаж ян йиш ю, до конца цара бохург ца дан йиш ю. ТӀаккха тхо почти ша волу более-менее активно доьшуш верг, иштта верг вербовать веш вара-кх. И тхо вина ялх-ворхӀаннах, ас Делан чӀагӀо йоккху, со цхьаъ воцург ша верг а реза ма хилар. Валлахьи, биллахьи, цу соьца дежана ялх-ворхӀаннах, церан фамилеш ма ю, цӀераш ма ю, шаерг ма ю. Отдельно церан повод хир ю со дӀаваккха, например. Ну, иза дӀаяздина оьхкуш ю и цӀераш а. Цундела эрна стараться ма дийлаш. Цундела и нах чӀогӀа сложный доккха болх бу вайн тӀехь бинарг. Оцу балха юкъера вай иштта арадовла дезаш ду вай. Кхуза Европе хьабахкийтина нах бу. Уьш хьабохуш хенахь, уьш ца боху сразу шайн разведывательной деятельности. ДӀавало, дӀагӀо олу цуьнга. ДӀа а вахьа кехаташ хьаэца, кехаташ хьаэций, цига Ӏад этийха. ТӀаккха задействовать вийр ву олу. Всё, шен вехаш ву кхин. Наггахь копейка кхуссу хир ю цунна, наггахь болх а цхьа цума кхуссу хир ю цунна. Ахьа кхузахь волу Германехь волу Дугазаев, и цунна гондахь лелаш йолу, и цхьа гӀаьскхашна йохкаелла и мези, гӀаьскхи ватник тӀера. Ватник юй, гӀаьскхи ватник. Цу тӀера мези, уьш ша тарпеташ ю. Уьш ша самый расходный материал ю. Уьш цара шаьш хӀун леладо ца хаьа цу нахана. Открыто дӀа а хӀоьттина, хӀара важа бохуш дерг. Кадыров шен цхьа миллионаш дохуш каро, шен уже шен дегӀ, вари дегӀ дуьйна дӀа цу юкъе вахана лелаш ву. А хӀорш дӀабуьйлабелла, дӀабегӀабелла, короче, нах бу. Миска нах бу, къахета деза царех. На самом деле, къа ду церан. Декъаза бойла нах бу. Цундела вайгахь ницкъ а бу шуна, вайгахь кхетам бу шуна. Валлахьи, бу вайгахь кхетам, валлахьи, ницкъ а ма бу. Ша долу хӀума ду-кх вайгахь. Барт а беза, юкъера дӀабаьлла болу тешам юхаба беза. Иза жима хӀума дац, доккха хӀума ду. И хӀума вай юха а далийр ду, кхетар ду Дала мукъалахь. Вай нохчийн пачхьалкх ю, вай нохчийн гражданаш ду, вай вовшан довла меттиг бац, вай цхьа бусалба нах ду, вай цхьа кхетам болуш нах ду. Вай Дала мукъалахь шадерг а Ичкерия хир ду шуна. Цхьа жима аша дукха яздина, со цхьа жима, шу хаттаршна, аша яздечунна жима жоп лур ду ас Дала мукъалахь. Так. Так, нохчи нох, так, так, так. Почему мне уведомление ца еан бу Адамс? Адам, а валла ву. Уведомление не пришло. Ца яа йиш ма яц, Адам. Массаьрга дӀахаьдича, хьуна ма яйта езар хьуна цара. ЖӀаьлеш еш ма дара дов. Ца йойту, ца йойту. Дела, уведомление ша канал тӀера дӀабахийна цара, канал тӀехь дукха бац сан подписчикаш. ТӀаккха каналана атака еш бу кхуьш. Окху каналана еш бу шуна, Адам Грузинский каналана еш бу шуна. Кхин мила ву? Чеченский след, Рязанский сахар. Чеченский след, Рязанский сахар. И чӀогӀа дика тиллина цуьнан название. ЧӀогӀа йохуш, чӀогӀа дика ю. ГӀовшах тесна а, АллахӀ реза хуйла хьуна. ЧӀогӀа говза дина ду и. И массанхьа яздан дезаш ду. Так. Да, аса стрим тӀехь бен ца хилар шуна, со ца кхиавира хьалхе хӀара шадерг дан. Так. Талгат Казак с города Ушарал, салам из Казахстана. Ва алейкум салам. В чеченской войне, в русско-чеченской войне погибли мои друзья, братья Аслан и Ислам. В нашем военном госпитале лечились наши братья втихаря, а потом уходили. Джазакаллаху хайру, брат казах. Спасибо. Так. Ислам Магомедов. Кхуза хьала веза Европе. Кхузахь наггахь парадаш хуьлу. Так. Обарг, ФСБ заслать йина Денисенко Елена цхьа шеко йоцуш, амма шведский гонщико йогӀар лоцур ду-кх Хусейна аьлларг. Юьхьар лоцур ду-кх Хусейна аьлларг. Цара хӀинца дика мероприятие. Аша заметить дина, уьш активизироваться цара маца до. Вай кхузахь мероприятие еш хенахь. ТӀаккха хӀинца цара хӀинца саг вуй шаьш, цхьа любой шаьш цхьа хӀума до, цунна и саг вийли кечйина операция прикрытия. Иза хаа мегар ду, и Россино деш ду я. Например, бо, сразу же дӀа чу кхуьйсинца, Кадырове критика еш бу бохуш болу наха кхечара дӀа чу кхуссий, новкъарло йо. Зелимхан Хангашвилевич иза лелира. ДагадогӀу вай шуна, Берлинехь сох митинг еш хенахь депортаци ма е аьлла. Цхьа бӀе а бӀе саг веара цига. Цу хенахь жуьгташи де даздеш ду. Жуьгташи хӀун дина царна эр долуш ду аьлла, нах цигара къахбеш. Э, нохчий, шайн Делан даш кхетийша, хьовсадеш, ваша ша вега вац хьо шу. Шайн Делан даш донести дайша царна, суна ца хаьа, сан педагогический способность яцара, ца кхетало соьга. Донести дайша вай, ле ма дайтийша, дин тӀехь тхо шу санна бусалба нах дара. О, иштта куьг лацарх, иштта куьйгаш хьалаайдарх, иштта айдарх, цхьа а хӀуъа дарх, цхьа бусалба долуш, цхьа нохчийн мотт болуш, цхьа гӀиллакх, цхьа Ӏадаташ долуш, цхьа нохчийн нах дара вай. Ма ледайтийша вай, шайн Делан даш ма ледайта. Хьусайнара йинарг хаза нехан санна чӀогӀа дика акци яра селхана, гӀаьскхи посольство гондахь а хӀиттина, профессионально цхьа бӀе сов саг вара цигахь селхана гулвелла хилларг. Цхьа а мукъа ара ца ваьлла, кхин саг а ваьлла вац шуна. Кхин саг а ара ца велара шуна. Вийна волу. Хьусайн Исхановс и эларий, важа эларий бохуш дуьйцу, Хьусайн Исхановара бойлара шуна. Цу сагах чӀир эцийта, цу сагах и, уьш, и Ӏедал, и гӀаьскхи Ӏедал, царна, цаьргара чӀир эцийта, кхайкхам беш. Кхин пока ваьлла саг а вац шуна. Я Германехь ца ваьлла шуна, я кхечанхьа ца ваьлла шуна, цхьанна а ваьлла вац шуна пока. Цундела хьал балаш ян гӀертий, хӀара ян гӀертий, Делахь йоша, йорах йохуш, йоцуш, йорах ца йохуш, балаш. ЦӀа ваха йиш йоцуш, кхерам болуш, угрозаш еш, дискредитаци еш, аьшпаш буьйцуш, аьшпаш-м сацабеш бац, хи санна лалабеш буьйцуш аьшпаш бу. Ас Кавказский узелан ас интервью елар, гӀаьскхашна лур яц аьлла ма вара, и Кавказский узел, и Анастасия Кириленко бохуш ю цигахь йолу и журналист. Цу чохь иштта дистхуьлуш йойуш, иштта цхьа гӀаьскхи оппозици а йолуш, Путинан дуьхьал йолуш, цхьа цо хӀумаш яздо цо, расследование шина Испанехь. И церан и Путине хилла йолу доттагӀаш цара лелош долу цхьа и ахчанаш арадахар, чоьхьадахар, и криминальный хӀумаш леладар. Цу тӀехь болх бина ю и, цунна цхьацца кхерамаш тийсам бу, тӀаккха мелла а оппозиция ю аьлла хетий. «Кавказский узел» газетех тешаш вац шуна со. Абсолютно. Российский газет ду, и цунах сан тешам бац, я хила йиш яц цхьанний. Амма цу Кириленко йойуш а ю, Хьусайн волчу чу йогӀуш хилла ю, и иштта там чу еана хилла, иштта хьошалла лелийна цунна Хьусайнс, цхьацца интервью уьйчу иштта еана йолуш шайна Австри. ТӀаккха кхуза Европе а ю и. Франция ю моьтту суна. ТӀаккха ас яздинарг, ас ма-аллара а язйир далахь, а тӀаккха ве ас лур яц цунна аьлла, условие а хӀоттина. Ас хьалха еллийра цунна, цо цхьа цунна исказить динийра. Исказить дича ас дов даьккха, хӀунда язде а иштта. Цо ша ца ло, ша составить йо вайшин интервью ша дӀайохьуьйту, цигахь редактор уже доделывать йо, редактор ша хийцамаш бина цу тӀехь, цундела цхьацца хӀумаш хийцадайтара ас цу тӀехь, ну, ша дерг ца хийцадина. Са ойла, ас чуйилаш йолу, ас дешнашан ойла, иштта цу кехат тӀехь яцара-кх хьалха. Цундела ас хӀинца эла цуьнга, и ма дийла, дийр дац ша эла. ТӀаккха яза ас ю цкъа хьаяийта, ас тӀаккха олу хьоьга, мегаш ю яц эла ас. Язйина хьаяийта цо. Аса и цо яздинарг а, тхаьшшин къамел, телефон чохь дина къамел, иза исправить деш, цхьацца хӀума деш, черновик яра кхин. Дила дӀаяхьийта цуьнан. Са тӀехь ю и, хӀокхунах, WhatsApp тӀехь тхойшина переписка ю, дӀагайта шадерг а долуш ду. Ю, иштта дӀаяхьийта ас. И дӀаяхьийтича хенахь цо ша юха шен редакторе дӀайохьуьйту бо, дӀаяхьийтича хенахь ас бо хьажал, и ца дой, суна уьш, ас ма-аллара, кху тӀехь ма-хиллара ца дой, суна уьш яц вайн. Мегар ду дийр дац. Сан канал тӀехь ду шуна аса реалити тӀехь. Цу тӀехь лакхахь царийнарг ю, бухахь комментарий и ю. Хийцамаш бина цо цу тӀехь. Чеченский Республика Ичкерия оккупированный ю алар, имперский алар, ас цхьацца хӀума а цара добавить ца дина. Аса цуьнца сайн хилла йолу, айса дӀаяхьийтина йолу и черновой вариант, иза ас комментарий юкъе тӀейиллина дӀагайта. Кхин ас цунна а лур яц интервью. ГӀаьскхичунна ас кхин лур яц. Амма цхьана агӀо мелла а донести дан хьажа ма везий журналистана а, кхечунна а. Хьал цхьа явно ФСБшник ву аьлла хьан гучуволчунна-м тӀаккха-м вай лур яц хӀинца, Первый канало яхана цуьнгара интервью, кхечара яхана, ас царна ца елла, кхуза Германехь яхана, Вильнюсехь волуш яхана, тӀе тӀе а боху хӀара аьлча, а, вай суна юххера лур яц хьоьга олу. ХӀунда аьлча цара карч до и. Цара бакъдерг аларе ма дӀадуьйцур дара цара, ладно, мостагӀий балахь, шадерг далахь, ну, свобода слова ма юй вай, иза хила дезаш дуй. Амма аьш буьтуш берш, уьш пропагандисташ бу, уьш журналисташ бац, цундела ца ло. Кириленко, Анастасия Кириленко, иза аца тӀехь мелла а вайца, ну, журналистийн этика ларъеш ю кхин. Цу тӀехь признать дан деза, лоруш а ю кхуза Европера цхьа журналистийн среда юкъахь, иштта цхьа цунна ларам болуш а ю. Цундела элира ас цунна. Хьусайнс дуккха интервьюш елла, короче говоря, и Денисенко яра вай йийца дуьйлаллаг, Денисенко лаьцна дуьйцура вай, или Денисенко лаьцна шу хаттаршна цхьа жоп луш хӀума до вай. Так, нийса бо Дибора, марша вогӀийла, Дибор. Территория Март, украинцаш дӀакхайкхо еза и Денисенко, ша батальон шайх Мансуро гӀо дина бохуш, дуьхьал хӀуьттуш ю и, даккха ФСБшникаша. Ю и, Территория Март, ю и, ана, 2014-гӀа шарахь тӀом болабелча хенахь Украинехь, иза дуьххьара дӀа а яхана, цара хӀун до хаьий шуна? Цунах кхетта со, кхетам, кхеташ ма кхетий, хуьлу-хуьлуш хилар цунах бахара цо. Цара хӀун до? ХӀинца вай цхьа тоба вовшахкхеташ юй, хӀинца Украинехь тӀом бар, всё, вай цига дӀадаха деза, дӀагулдала деза, хӀара важа олий, сразу шай саг дӀавоуьйту цара цига. Сразу шай саг хьавоуьйту. Иштта цу юкъе кхаьчча яри. Иза одна из первых яри. Царна юкъахь уггар дуьххьара яри. Ӏийса Мунаевц, Муслим Чеберлоевский, цуьнца охьахиъна, цига Ӏаш яри. Цо цу тӀехь боху, Кадыровн луьй, как обычно. Кадыровн гӀаьскхашна ца луьй, Кадыровн луьйш Ӏедал дуккха лаьцна. Юкъера воккху моьттар ма ду, ша цхьа паччахь ву Кадыров. Цигахь Кадыровс Леван саг ваьа вина, хӀара а дина, важа а дина бохуш. Цу хенахь доккха хӀума хетарх вай гӀуллакхах лаьцна сага вистхуьлуш вацара, вистхила лууш а вацара. ЧӀогӀа гӀуллакхаш тиша ма дарий вай. Буквально пхи шо хьалха, ялх шо хьалха, дан а дацара, ма дерг дийча. Сага хӀума ала йиш йолуш вацара, вай кхузахь долу Ӏедал дистхуьлу, и хозуьйтуш дацара. ХӀинца Хьусайнара митингаш йо, хӀара ткъа шо ду-кх, хӀинца Хьусайна ша болу доьзал, цуьнца болу накъостий доьзал цу митингашна хьалакхиъна бу-кх. Уьш цкъа а хьахбеш бац, гойтуш бац. Цкъа хилла хезна а бац. Амма шайна оьшуш волу сага и хьалоцу, иза айво, цуьнга интервьюш уьйцу, хӀара а до, важа а до. Иштта и Денисенко цига яа еана, цо и къамел дира. ЧӀогӀа къамел дира, ша гӀо до ша бохуш, цу юкъа и лийларе. Юха Ӏийса вийра Мунаев. Ӏийса вийчу хенахь, Ӏийса вийла и лий йолаелара. Лий йолаелара цуьнца. И лий йолаеллачул тӀаьхьа, Ӏийса юха цхьа жима хан яьллачул тӀаьхьа вийра, и вийначул тӀаьхьа юха Ӏийса защищать йолаелара. Суна, ас следить дина хӀума ду шуна. Ас всё время Украинехь баьлла тӀоммий, нохчашна хьакхаделларгий, Россица хьакхаделларгий, суна практически цхьа хӀума ца открыто дерг дуй. Къайлаха долу хӀумаш суна хуур дац. Со тӀехдаьлла дац, ас следить дина ду за всем, со кхуза хьавеанчул тӀаьхьа. Особенно со хьавеанчул тӀаьхьа. Хьавалий, дан волавелла цу юкъахь следить деш ваьлла со. Юха Ӏийса вийначул тӀаьхьа Адам хӀоьттара, батальон Джохара Дудаева яра цуьнан. Иза командир и хӀоьттара цига. И хӀоьттачу хенахь Адамин тӀерий, Денисенкос, Амнатани, Дала декъал йойла, Амина Акуеван тӀерий. Просто камня на камне олий ца буьтуш хӀумаш дуьйцура. Нохчий яций, хӀара я со цуьнца яздеш къийса, хьан хӀун бала бу? Тхуна нохчи хилча и яцахь, тхуна мегаш ю кхин, хьан хӀун бала бу? Цуьнан да нохчи ву, нана украинка ю, я полячка ю, цхьа ю, Амнати. ТӀаккха иза вай и ялар Африкера хьаеана, Дала декъал йойла, цуьнан майрачунна и мегаш хилча, тхуна мегаш ю кхин боху. Дуккха хӀумаш дуьйцура. Амнат суна йойуш яра, Амнати Аминица общение яра сан, Аминица, Адамица. Ю, уьш байъана дӀабойла, байча а ца, елча а, Амнат елча а ца дуьтуш, иштта дийца. ХӀинца юха кху юкъе хьакхаелла. ХӀинца Анзор волчуьнга юкъе хьакхаелла. И зуда законно опасный. Батальон Шайх Мансуран цо мел гӀо дина ца хаьа суна, но цӀена яц-кх и зуда. Хаза санна цӀена, ас иштта кегийна яц и цуьнан подноготный, суна билггал ца хаьа, но хьагуш долу некъаш дуй, шадерг а гуш ма хуьлу вайна. Иза сацум ца йом ца хаьа суна, криш чӀогӀа хир бу цуьнан цигахь. Украина. Суна ца чуйвала езаш, хан цуьнан тӀехь яллем хаьа суна. Так, нохчино, Аслан, и конституция хьоьца боьха хӀума багӀан долуш, и вай Ичкери пачхьалкх аннулировать я волуш-м вац теша, Путлер? И конституция хьоьца хуьйцу боху хӀуманна бахьана долуш, и вай Ичкери пачхьалкх аннулировать. Да, кхийцо а бочина. Иза ду, иза долийна ду, иза дуьйцур ду. ХӀинца уже фактор ю-кх церан, что вот хӀинца нохчи бос, церан пачхьалкх къомо, массо а къомо проголосовать дина, хӀинца хуьлуш ду, и дуьйцур ду цара. Но и чекхдер дац. ХӀунда аьлча Путин нелегитимный ву с 99-го года. 1999-чу шарахь ша президент волуш дуьйна дахь незаконно веана ву и. Вай и дуьйцур ду. Цу шарахь цо лелгӀитан долу шайн гӀаьскхи цӀеноша вай уьш дуьйцур ду. Болх бу-кх бан безаш. Вай буьйцуш тӀом бай, хӀинца юридический, правовой, информационный бу хӀара, но хӀара чӀогӀа важный бу шуна, иштта болу тӀамалла кхин кӀезиг важный боцуш бу шуна хӀара. Так. В доверие втереться а дина дуьххьара, но потом тумсик сам сдавать дан долийра цара. Тумсик сам сдавать дан. Да, да, и до цара, иза дӀадолу церан чӀогӀа механизм ю шуна. Вайна хууш болу аьшпаш буй хӀинца, аьшпаш. Товш а бац, мегаш бац, бусалба динехь шадерг а дац. Ну, тахана хьай тӀехь чу вогӀуш ший, там, ненига, дега, цхьацца, цхьацца аьшпаш беттан меттиг а нисло, там, ши хӀусам чохь кхечанхьа, цхьацца хӀумаш дуьсту-кх вай. Аьшпаш бу-кх уьш, магийна бац, категорически мегаш дац. И аьшпаша, аьшпаш бац шуна цара буьтуш болу аьшпаш. Уьш академики, аьшпашан академикаш бу шуна уьш. Валлахи, шу и хӀума кегадан а волавелла, хьаьжа, хьо шарахь, цхьана шарахь, шина шарахь обучать во, аьшпаш. Полностью аьшпаш бийр шу кхо, разный методикаш ю цигахь. И аьшпаша бекъан бу. ХӀинца аьшпаша процентный соотношение йолуш. 10% бакъдерг а долуш, 90% аьшпаш болуш хуьлу. Явный аьшпаш бу, ша бега аьшпаш. 90% бакъдерг долуш, 10% аьшпаш болуш а хуьлу. Вот, и 10% ю и важный, галдохуш. Дукха хӀумаш ду цигахь. Экзамен мула. И аьшпаш буьйцуш волу, хӀинца кхуза хьаоьхуш нах ма буй цу цӀера уьтуш, царна юкъахь лелла болу нах. Соьга дийцина хӀумаш ду кхуьш. Аьшпаш муха бу? Самый доккха герз гӀаскхаши. Цара шаьш хьабогӀур боху цо, и аьшпаш буьйцуш Ӏамийна волу саг. Суна гина вац и саг, хьан правозащитный цхьа организацияшкахула араваьккхина. Иза кхин разный нисло кхуьш. Аьшпаш муха буьйцуш бу? Экзамене веана хьо, хьуна хьалха Ӏаш кхо саг ву. Матёрый аьшпаш буьйцуш, КГБшник, ФСБшникаш бу уьш. Аьшпаш муха ботта бийш бу? Ахь царна истори йийца йиш ю. И истори тӀехь невероятно хила йиш ю истори. Цхьа вообще коьрта чу хьуна догӀур ду, хила йиш яц аьлла дийш ду истори ю и. Хьовсалаш. Оцу истори, и истори а уьш убедить бан безаш бу-кх. Царна хаьа хьо аьшпаш буьйцуш ву, но аргументаш хьоьга хьо хьийзаво цара, иштта ма хуьлу тӀаккха, а иштта ма ца дира а, хӀара ма ца диа, хьо загонять во цара иштта угол, хьан аьшпаш гучубохуш. А аьшпаш буьттий хууш, хьоьгара аьшпаш принимать беш, аш, и, хьан экзаменаторш бу уьш. Академия ФСБ, там шайн кхин цхьацца курс чекхйохуш хӀумаш леладо цара. Убедить бо кхаъ уьш. Всё, и ваьлла хьо истори йийцина. ДӀадахуш дац иза. 5 минот цу юкъе хан ца йолуша, кхин аьшпаш бийца беза, а хӀинца биттина болу, убедить бина цара хьо зажать вича, угол зажать бина, логически хьо мел чӀогӀа хьо цара хьийзавича, царна аьшпаш биттина, уьш убедить бина царна къарра а ца велла, хьо охьахиъначул тӀаьхьа. Юха следующий аьшпаш битта беза, хӀинца а йийцина йолу истори бакъ йоцуш. ХӀинцерг бакъ ю аьлла. ХӀинца а дийцина убеждать бина болу наха, иза бакъ ма дацара, хӀара ма ду бакъ аьлла. Следующий истори йийца, иштта уьш убедить бан безаш. Иштта экзамене леза боху цара. ТӀаккха представить дай, уровень и аьшпаш. Это вообще, Дала цхьана чӀогӀа, цхьана гӀуллакхана магийна ма бац и аьшпаш. Иза-м чӀогӀа доккха зулам ду и аьшпаш. Цу аьшпаши слабость, аьшпаш слабый ма буй, на самом деле. Цуьнан дуккха изъянаш ю цу аьшпаши. Эццахь прокол хуьлу, эццахь прокол хуьлу хьо цунна ойла еш, хьо цунна дика тӀехкхий волуш. Хьо сагах тешаш хенахь, ахь цунна критический анализ ахь ца еш, цо дуьйцуш хенахь, хьуна и саг, тешам бу хьан цу сагах, да, хӀинца хьайн чурчунах теша, хьайн вешех теша хьо. Цо хьуна аьшпаш буьттар боций хаьа хьуна, допустим. ТӀаккха цунна ахь критический анализ ца еш, цо хьайн невероятный хӀума дийш тийша а теш, хьо цунна тӀаьхьахӀуттур ву. А хьо цунах тешаш воцуш, аьшпаш буьттуш ву аьлла, хьо цу сагана хьо тӀаьхьаваьлла волавелча, дуккха изъянаш карайо хьуна цу аьшпашна. Потому что аьшпаш ма буй уьш, это ложь. Ложь и аьшпаш. Цуьнан изъянаш ю, уьш несостыковкаш хуьлу цигахь. Но и хьо несостыковкаш хьан карийча, хьан уьш хьан гучуевллачу хенахь, хьо бӀаьрга негӀар а ца тухуш, баа безахь дуй бусалбачу нахана юкъахь лелаш долу хӀума. Дан дезарг деш, до конца дуй, вуьйр ву аьлла, хьо охьавиллина хьайна тӀе топ тухуш хенахь, къар ца луш, иштта баа безаш бу боху и дуйнаш, и аьшпаш. Иштта Ӏамабеш бу шуна уьш. ТӀаккха вай цецдолу хӀума дац шуна, вайна иштта хӀума деш хилча, иштта хӀума дуьйцуш хилча. 2013 годехь Кадыровс зӀе гулбина, шайн чохь блогерский движение еза аьлла, дӀайолийна, Нохчийчуьра дӀадолийна хӀума ду шуна. Дуккха каналаш ду шуна. Церан цӀераш йогӀур яц ас. Кху чохь хӀинца дуьйцуш а ду. Кегимерза аьшпаш бу, чӀогӀа аьшпаш а бу, кхин а ду, важа ду. Беш хаза нехан санна болх бу шуна. Цу хӀуманах гал ца довла, цу хӀуманах гал ца довла. Юха а боху шуна, Закаев, Сайтами, Хьусайн, Исхьакъ, сан цхьа а гергара нах бац шуна уьш. Со цхьа а царех хӀума оьшуш я цаьргара пайда болуш саг вац шуна. Со абсолютно суна царех Ӏилма доцург, кхетам боцург, кхин болуш цхьа пайда болуш дуьйцуш, сайна хьабаьлла пайда болуш, пайда хир болуш цхьацца волчун дагадаа мега, эцна цара аьлла, да? Цундела бохуш ду шуна. И нах вай цара бохучунна тӀе а тевжина, цара луьйчу дерг, хӀунда аьлча кхузахь главныйнаг доверие ю. Единственное, хӀара доверие ю цхьаъ. И доверие цхьана сагана вай тӀе а тевжина, и саг тешаме хуьларх, цунна тӀехь вай дӀадоьлхий, валлахӀи, вай шадерг отлично ма ду шуна. Вай не просто вайна юкъахь тешам, вай кхин а чӀогӀа чӀагӀдаларе. Тахана хьайна юххехь кхоъ, виъ, 10. Хьо, хьан букъ прикрыть беш, шаьш лийра а болуш, хьайн накъостий буй хууш, мел уверенно хир ду, дуй? ХӀинца сайн хьал дуьйцу-кх ас. Иштта ду-кх сан таханлера. Дела ду, без ложной скромности. Но вай и хилар совнах, вай гӀарчӀ аьлла чӀагӀдалар совнах, вай чӀогӀа хӀун хир дара хаьий шуна? Кхуза Европехь личность чу хьалайовлуш ерг, лидерш бу хьалабовлуш, с кем можно разговаривать, къамел хьаьнца дан мегар ду аьлла. Вай Джохар Дудаев, вай цу хенахь Ӏедало, Европа, ну, Америка, ну, массара а вайн гӀо дина шуна. Дуккха а суна хӀума ша кхиъна шуна кхуза хьан ма веана. Дуккха а гӀо а дина шуна. Гуманитарный, вуьшта, политический, информационный, дукха гӀо дина вайн. Эскар ца даийтина вайн, хӀунда дора цара вайн гӀо? Потому что вай Джохар Дудаевн сурт а оьций, Джовхар, Жовхар, тӀам тӀехь болчара олар, митингехь лаьттачара олар. Тахана и Кадыров, Кадыров, ва Кадыров боху, и хӀунда дуьйцу моьтту шуна? А? Иза хьан дуьйцу, и Кадыров иштта поддерживать веш нах ву аьлла, кхана Западехь дӀагайта. Да, дикий саг ву и, убийца ву и, кровожадный ву и боху Путину. Вай дика цӀе хила йиш яц, вай кровожадный, иштта бен хила йиш яц, человечный, адамалла йолуш, кхетам болуш, къахетам болуш, низам лардеш, вай хила йиш яц боху цара. Цара хӀун боху, но иштта ду и къам, иштта шадолу къам, вайна иштта дуьйцу шуна, вайна вайш муха ду хаьа вайна, но вайх иштта ю шуна мнение кху дуьнен чохь. Массана цу гӀаьсчан юкъахь ю кху Европехь еш бохкуш бу. Массана яц, ну еш шайга бу, далуг деш бохкуш бу. Вай ӀатӀийчана церан нормально чекхдер долуш ду. ТӀаккха церан и личность хуьлу, ахь хӀинца. Да, дин къам ду и, иштта лаьтташ ду и. Мила ву церан хьалаваьлларг? Ну, со гойтарх, со, например, со ву олу хьалаваьлла. Йоккха маж йолуш ву со, со халифат йоьллуш ву со, кхин суна кхин хӀума интересно дац, со охьахиъна Ӏаш ву. ХӀан-хӀа, тхуна ца лаьа. Церан бехк бац шуна. Тахана вай халифат кхоьллан, массаьрца халифатна вай кхоллалур яц, вайна и муха кхолла еза а ца хаьа, вай миллион саге кхоллуш яц халифат. Халифат кхоьллинарш Ӏарбой бу, уггар дукха племенаш йолуш, уггар дукха цу хенахь там Римский империца къовса адам долуш Ӏийна болу наха бен кхоллуш яц, уггар жима къоме кхоллуш яц и. Халифат кхолла импери ю, йоккха импери ма яц и в полном смысле этого слова. Ну, как империя, образование ма ю и. Добровольная империя ю, хотя добровольно доцуш а, тӀемаш беш а меттигаш нисбелла цигахь. И халифат вай кхолла, вай дуьжа, тхуна ца лаьа. Кхеран бехк хӀунда бац? Кхара ма тахана вай деза а дезаш вайца дика ду аьлла вай, нормально охьаховшур бу уьш. Кхеран доьзалш, кӀентий кхеран хьала ма кхиънехь, кхеран йоӀарий хьала ма кхиънехь, вайнаш хьала ма кхиънехь, вай уьш бойур бу. А им это не надо, они думают, кханенан ойла еш бу уьш. Шайн проблема ца лаьа царна. Царна понятный хӀума деза. Понятный Ахьмад Закаев ву. Ахьмад Закаев кхетам болуш а ву, дуьнен чохь вовзаш а ву, признавать веш а ву. Вай иштта айво везаш вара иза. Ас цундела элира, суна цхьа а хӀума делла дац шуна, цхьа а пайда бац шуна суна хуьлуш берг. Вайна массарна хуьлучул а кхин сов пайда бац шуна. Суна хаьа цунах пайда хир буй, хӀунда аьлча вай мохк мукъа а баьккхина, вай охьаховший, вай бакъонаш хир ю, са а хир ю и бакъонаш. Массеран а санна бакъонаш хир ю са. Сайн бакъонашна соьга ларло шуна. Россия, Москва Ӏаш а ларлур шуна соьга. Ас нехан бакъонаш ларйур, сайнаш ларйина ца Ӏаш. Чу уьттуш, ас еттар ю бохуш ца ларйур ас. Ас кхечу агӀор ларйур, низам царна, иштта важа, низам а доцучехь, низам цхьацца подобие низам дан ма дуй цигахь, государство. Ма юй цигахь. ТӀаккха иштта государствоца царна болх бан гӀаскхаш, кху Европина, Американа атта ду, вообще непонятный болуш нахаца. Ша ве генерал. ХӀан-хӀа. Ша ве генерал, собар де олу кхара. И бардак ю, иза это дикие племена. Тхуна и базарш ца уьйш. Тхуна цхьа саг веза. Цхьаъ, шиъ, кхоъ группа еза. Кем можно разговаривать. Къамел дан йиш. И ду вай дуьйцург. Цу тӀе даккха дезар вай. Вай, о, Ахьмад поддержать ву иза, Ахьмад поддержать ву иза, хӀара дан деза, важа дан деза аьлча, Ахьмадина тӀе ца хьокхуш нехаш юьсур яц. Йиша а ца юьш, вийлахь, вуьйр ву, нехаш хьокхур ю, шадерг ди, хууш ду-кх вайн, дийца ца дийча а массарна. Но амма вай цу хӀуманна ойла а йина, и массара а боху шуна ас, цӀа Ӏаш боцурш. Вуй, кхуза Европехь берш буьйцу, цӀа Ӏаш берш-м заложникаш бу, уьш-м бист ца хуьлуш, Ӏад ца Ӏийча бойр бац. Вай иштта аца тӀедаккха деза. Ахьмадина цунах кхочуш хӀума дац шуна. Иштта под постоянным прессингом, как информационным, иштта ве, иштта лелаш ма вуй. Цунна кхочуш хӀума дац цунна. ХӀинца ши-кхо шо даьлча, хӀара маршо вайн ца йолу шина-кхаа шарахь. Президент баллотироваться дан вай конституцица цуьнан бакъо яц шуна. Шина-кхаа шарахь, 65 шо кхаччалц би, вай 65 шо кхаччалц би президент, паччахь, президент баллотироваться ван йиш йолуш вац шуна. СайтӀами уже вац шуна. Вай СайтӀами поддерживать веш хилча, Хусейн поддерживать веш, Хусейн молодой ву. Относительно цуьнан ваха президент хан йиш хир ю. Допустим, боху, иза ваха гӀерташ а вац, цхьа абсолютно, и вообще дуьйцуш а дац шуна. Президенталли кхуза цхьа хӀума а дац. Хьо президенталла вуьйцуш, хьуна хӀара даржалла дезаш, хьо кхуза хьалаволуш хилча, во-первых, сага вера вац. Кхуза йо, бюджет пилить, бюджет яц. Хьуна дог дика деш адам дац. Хьуна алари, проблемаш яри, хьан нах хьийзабари, нах байари, хӀара би кхин вообще кхуза цхьа кхин хӀума дац. Гуш тӀом ма бу яра. Олигер, ком олигер. На войне, как на войне дел. Цундела вай цхьана агӀо, шу хьовш дерш а, кхидерш а, вай массара а цхьана агӀо и цхьа лини дӀаяхьа еза вай. Вай правительство ю, и правительство поддерживать йиш. ТӀаккха бен вайга паччахь дӀаяхьалуш яц шуна. И чӀогӀа важный хӀума ду и. Цунна вай кхетий, муха эр ду, командный игрокаш хила дезаш ду вай. Не все доживут. Да, шаьвига цхьаьна ца хила мега, кхин хила мега. Амма вай сан потенциале ницкъ волуш, вай и Россия юй, и вайга хӀун далур ду хаьий шуна? Вай барт а болуш, и стечение обстоятельств хила а еза цигахь, дуккха болх бан а беза цигахь, дукха хӀума ду цигахь нисдала дезаш. Амма и шадерг а нисделла и дӀадоьдур-кх. Вай берийн берашна, аса гӀазкхаша ахча а долуьйтуш, вай луъург цу Россияхь хьаадеш, ну, в рамках закона международного права, да, вай дуккха хӀумаш ду. Вай дуккха хӀумаш далур ду шуна цу гӀазкхашца. Вай берийн берашна ахчанаш тӀелийта бакъо далур ду шуна вайга. Вай ша долу хӀума долуш, шорта эскар долуш, шорта герз а долуш, гӀарчӀ аьлла, хӀара Европа мел ю, Америка мел ю, вай дӀадаха йиш йолу. Дуьнен чохь ша болу мотт хууш. ДӀадовла, вай иштта вай цӀо чӀа хилла дац шуна. Валлахь, биллахь дац хӀара, преувеличение йоцуш, ма-дарра бохуш ма ду ас. Просто хӀара карч доладелча, карч доладелла хӀара. ХӀара гӀарчӀ аьлла хӀара, дац, ког хьала тӀе боле, говран тӀе. ДӀаэккхар йолуш ю хӀара говр. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вай цунна сатуьйсу-кх вай. Цунах теша а теша вай, Дала мукъалахь. ХӀун боху, хьовсий вай аша? Так. Вилбис Инкульта, цхьа митинг яра у посольства, и такая паника сразу. Гой шуна, вот что значит ницкъ. Да абсолютно, Вилбис, валлахь, бакъ ма ду и. Вайгахь болу ницкъ буй. Цхьа нохчи, кхузахь цхьа гӀаьскхи вара. Цуьнца Вильнюсе веара. Цо, иштта вагӀара иза важа аьлла, ну, цхьа гергарло, цхьа уьйраш вица, я гӀерташ вара-кх. Со ца тийшара, цунна тийшара ца витара аса. Из-за того, что со ца тийшар болуш, да? Ну, иштта цу юкъа лелаш цхьа полуаферист санна, цхьа типок ву и. Но гӀаьскхаш связанный вуй тийша аьлла, аса витара-кх волчу, суна уьйш базар яц кхара, короче. Цо бара соьга. Аса бара. ХӀинца шу 10, цхьана любой организаци шу, любой мероприятие шу дӀавуьйди, шу нохчий 10. Ойла елаш дика цо аьлча. Шу 10 дӀавахча, шу 10 реально ницкъ бу. БӀайсаг санна ницкъ бу шу 10. ХӀунда аьлча шу гӀарчӀ аьлла цхьаьна хир ду. Лаьттар ду шу. Тхо гӀаьскхи дӀавуьйди 10 бара. Тхо цига 100 вода, ша цхьаъ бен вац суна цигахь бара. Ну, максимум шиъ хир ву-кх. Суна юххе хӀотта а, цхьа хӀума нисло а, цхьа хӀума дӀадуьйцу. Цхьа жима серьёзный хӀума да, брррр аьлла, мозий санна, дӀайсбовдар бу, бара цо. Иштта и дан а ду шуна. ТӀаккха вай гуш ду. Хеш ду, вайн цӀе ма йиний кхара, гӀо йина, цӀе йина. И мы можем это использовать в нашу пользу. С умом вай и дахь. А и далуш ду, деш вай доккхуш а ду. Тахана вайга дукха хӀумаш далуш ду шуна. Дела мукъалахь. Так, чеченский след, рязанский сахар. Вай цхьацца болу кегийчу наха Чечения аьлча нийса дац бах, Чечня нийса ду бах. Дац дера, дера дац. Уьш а буьйцуш кегий нах а бац. Капитан Грозный бохуш цхьа канал ду, абсолютно хьагарехь, хьагарехь. Нохчийн къомаца бала болуш а бац, и Чечня дӀа а ца олуш, Чечения аьлла цунна и ца дезара, иза цунах биргал гуш ду, иза гӀаьскхашца вуй. Капитан Грозный сайн канал тӀехь гайтара иза, французский матте нохчашна дика лаьцнарг дегӀадохуш ду. Ани иштта вай дегнаш завоевывать деш бу уьш. Вай даг чу, хӀара дика канал, нохчашна дика ма дуьйцу. Вайна важно дац, кхидӀа дальше, да. Гордонна вайна дика элира, всё, Гордон дика, суна де Гордон дика, цо суна дика элира. Всё, иштта нас покупают эти лестью. Это тоже нельзя. Лардала деза. Так, Адам Грузинский. Ва, ваша, ма нийса лоькху хьо насчёт вай цхьаъ долчух, аьллачунах гӀиллакх дӀадалар. Сан доттагӀа ву Мухьаммад бохуш. Цо олу, Аслан олу цо. Вайла а бен нах, вайла а бен гӀиллакх дӀадаьлча, вайла а бен нах ма дац. Да, да. Иштта хӀума ду, нохчаллий гӀиллакхий дӀадаккха мегаш дац. Как найти? Самое плохое во всём этом, это то, что нохчалла теряется. И ду-кх, шадерг нохчалла дӀадолуш ду. Так. Адам Грузинский, мне братья пишут, что уже гергарчу нахана тешам байна боху, аморально гендаьлла ду боху. Дера ду, Адам, валлахӀи а ма хаьа тхуна, валлахӀи, и дӀадаккха деза вайна юкъахь. Иза вай тешам хиларан юкъахь, иза мел доккха хӀума дара хаьа шуна. Кадыров Ахьмада гӀаьскхашца ваьллачу хенахь, открыто гӀаьскхашца а ваьлла, и деш хенахь, охьахевшина Ӏаш, тхо Москва ду цу хенахь, телевизор хьоьжуш Ӏаш, дуьйцуш тхайна юкъахь дистхуьлуш, оха хӀун олура хаьий шуна? До того чӀогӀа тамашийна хӀума дара, иштта открыто, иштта тешам болуш паччахьан, президентан юххе лелла волу саго иштта къамел деш хилча. Масхадовсий, Кадыровсий бина барт бу и, вай дин къам хӀаллак ца дайта, лелош иштта специально хӀума хир ду и цара бохуш. Вай коьрто тӀелоцуш дацара кхин. 20 шо хан яьлла цул тӀаьхьа. Вообще тешам байна. Чу а вогӀий. Дуйнаш бо и. Брат ву, сват ву олий. 130 цуьнан чохь цуьнан зудчуьнга яа хӀумаш йойтуш, цуьнан берашца хабарш дуьйцуш, уьш цаьрга вийла а вуьйш, къийжа а къийжаш, чохь хабар доккхий. 10 де хан йоккхий. 9 де, 10 де хан йоккхий. Юха церан цӀийнан да вуй, 135-аза урс ду вай. Лага цкъа урс хьокхий, мохь ца йикхи. ТӀаккха тӀе урс детташ вуй. Ӏимран Алиев вийна иштта. Иза доккха хӀума ду вайна юкъара нисделларг. ЧӀогӀа байна тешам бу и. Иза хьанна тӀекхача йиш йолуш ду. Иштта вийна ву хӀинца вийна волу Анзор. Иштта вийна ву шуна Анзора. Иштта тешам тӀехь вийна боху кхин, пока следствие установит хьадийцарехь. Иштта тешам байна зама яра. Ну, вай кхин выборам яц. Довериться а дина. ГӀарчӀ аьлла вай хьалха и вай дӀабахана болу къонахий буй, цара вайна дина гайтина долу масал дуй, цу масалца вай чекх ца довлий, валлахӀи, вай будущий ма яц шуна, вай на уничтожение доьлхуш ду шуна. ВаллахӀи, биллахӀи ду-кх. Вай на уничтожение доьлхуш ду шуна. Амма Аллах велик, Дала вайна гӀо дийр ду. Дала мукъалахь. Так, Адам, аренца болу нохчашка-м юха нохчалла марзо вовшийн дезар даша. Дела, йолуш ду бакъдерг дийцича. Так. Так, чеченский след, рязанский сахар. Так, давайте, жимма лакха собар дилаш. Адам пропустить ван реза хир вац. Ара Маждадига боху цо. Так, Маждада Ибн, тут так упорно, чтобы митинг не состоялся. Наконец нохчи начали понимать, что это за фрукт. Гуча верма, явилась истина и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. Дала мукъалахь. Конечно, бер бу аьш. Вайцам Дела вай, вайца вегам Дела вай, вай-м нийсонан тӀехь дай. И ма буй вай ницкъ. Дала мукъалахь. Ну, Дудаевс элира царна тӀе. Аша ламаз де, корта бетта, хьажа, коьрта тӀехь мазо леллалц ламаз де, яам ло, рицкъ ло бохуш. Ну, и рицкъ ара ваьлла дац ца дехаш ламаз дича луш дац и. Бахьанаш леладан деза. Бахьанаш. Бахьанаш лелийча бен хӀума хир дац. Дала мукъалахь, вай гӀуллакх хир ду. Так, как-то ничего себе, гӀо дина, и прямо сейчас сколько гӀо деш ду вайна. Дер ду-кх гӀо деш, дер ду, вай ша вега а кхузахь Ӏаш волу 300 эзар. Представить дай иш, 300 эзар нохчи ма ву вай кхара, кхобуш, лелавеш. Кхин вай ма медицина олу, образование олу, школа олу, кхин олу, важа олу, и олу вай. Иза-м чӀогӀа оьшуш ду вай, масса медицина а оьшуш, рицкъ а луш долу, рицкъ а олу. Кхара вайн луш йолу маршо аьлла иш. Вай махкахь яц-кх вай, вай вари дай баьхна, вай вари дай дӀабоьхкина болу махкахь маршо яц-кх. Дин леладан, хьайна хетарг ала, хьовсийша, цхьа шо сов хан ю-кх со кхуза охьахиъна Ӏаш волу. Цхьа да наьрий веана соьга ца мега ца аьлла, наоборот, со ларвер бу-кх. Наоборот, со гӀуллакхе хьовш бу-кх аша. Валла, доккха хӀума ду шуна. Ва хьо ва мила ву, дӀасаца, дӀавала, ма йийца цунна, хьан русско-чеченский тӀом, тхуна кхузахь уьш бацара, всё, ва шу низам ма ду, ца мега, мега бохуш Ӏаш ма вара со, аьлла, ас хӀума ди, да, низам дац, дӀавала, хьо уьш вац, хьо тхо немцо а вац, дӀавало, короче. Хьо Баварийра вац, хӀунда динчуьра вац, хьо цхьаннара хьан тӀевеана ву хьо, короче, тӀетаӀе кхузара, аьлла, йиш йолуш ма вара ваша. Ца олу-кх. И низам лардар ду, и низам Ӏама деза вай лардар. Уьш реза болуш хир бац. Соьга-м аьлла, Ӏа дӀавийзаро. Дика ма дац, хьан кхерам ма бу. Вай низам ду-кх, закон есть закон. Закон есть закон. Так. ГӀо деш ма бу, маршо вайна елла бу. И аса и ала гӀертара, вайна делла долу кхара условияшла чӀогӀа маршо ма ю вайна. Представить дай иш? Вай цӀа яккхарца йолу маршо кхузахь йолуш ю кхеран. Вайна езара, конечно, вай динца, вай Ӏадаташ, вай учёнаш, вай профессорш, вай Ӏилманчаш, Ӏилманнах шаберш вайн гулбан. Хир ду вай, Дала мукъалахь. Ца хила йиш яц, да, вай чӀогӀа истори йолуш къам а ду, Дала мукъалахь, вай шадерг хир а ду. Дала мукъалахь. Территория мать, Рязанский сахар. Ой, так, это не мне. Так, ас жим перемотать ю шуна. Так, чӀено, Лубянский и Министерство обороны Руси халифат суна-м ца уьш, Дела, суна-м ца уьш. Вай халифат. О, дуьнен чохь яйтийша нахе халифат. Ӏарбошна и дуьххьара. Дукха ма бу уьш, цаьрга яйта. Индонезийчу бу шуна чӀогӀа дукха, Филиппинчу бу шуна чӀогӀа дукха, царна юкъахь бусалба нах а ша дукха бу. Давай, цара хьан е халифат. ТӀаккха вай хьовса а хьовсина, Дела, хӀорш бусалба нах ма бу, хӀара дика хӀума ма ду аьлла. ТӀаккха вай цхьа договор дийр ду-кх цаьрца, давай тхо юкъа доху шуна. ХӀинца цхьацолчу, вайна хӀун а динарг, керста наха тӀекхеттачу хенахь, хӀун а динарг, гӀаскхаш, керста нахе, вай бусалбачу нахана дуьхьал леташ вара. ТӀаккха цхьа хӀума дагадеанийра со. Вай и алар дац, гӀаскхи ма керста а бац. Валлахь, христианаш цхьа хӀума ма дац цара. Христианаш, шаьш дин хӀаллакдеш волу саг вуй, уггар чӀогӀа шайн дин хӀаллакдеш волу. Шайн самый йоккха цӀий площадь тӀехь, майданахь, мавзолей чу а виллина, пирамиде чу а виллина, Ӏиллеш ма бу уьш. Церан христианство, русский православный церковь боху, да ма дац? Отдел ФСБ, русская православная. Ислам, отдел ФСБ, иудаизм, отдел ФСБ, буддизм, отдел ФСБ. Иштта КГБ цу хенахь дуьйна дӀа хьадохуш дуй. Уьш цхьа бусал керст бац уьш. Христианаш олуш болу керст. Уьш сатанисташ бу. Сатанисташ бацари, керст дин дисан долу. Шайн цхьа дин долуш хьабаьккхина ма бари цхьана хенахь, царский Россия йолуш, лара деш цхьа кепаш дийдеш. Хьабаьккхина бара. И шайга вырезать йина цара. Хира а йоцуш санна. Юха и дин доцуш адам мегаш ма дац. Дала ма деза, хьо мел чӀогӀа дуьнен чохь ша долу рицкъ дала ойла ма йо, я кхаьнна вала тӀе ма кхаьчна. На войне не бывает атеистов олуш цхьа хӀума ду-кх. ТӀамехь Делах ца тийш сага хуьлуш вац олий. И хӀун бохург ду? Хьо хӀинца лийр ву бохург ду. Валар тӀе ма кхаьчна хьайн Далла ойла йо. Уггар Делах тийш воцучу. Цундела и дин лелош болу шайн юкъе Делах, шайн христианство, кхидолу хӀума поклоняться деш болу нахаш, цара и отделаш кхоьллина, под контроль хьаийцира шайн христианство. Иштта кхоьллина ю ДУМ, Духовное управление мусульман. Ас цхьа ролик яра сан яьккхина тӀе. Краткий яьккхина про Салаха Лубянского и так далее. ТӀаккха цара уьш хӀинца, например, керст наха тӀекхетта вайн олу. Вайн тӀекхеттарш керст бац, сатанисташ бу. Ну, правильно, терминология чӀогӀа важная ю в нашем деле. ТӀаккха керст нахана дуьхьал, хӀу яра, керст наха тӀе а кхетта, цаьрца а ваьлла, хӀинца вай дойуш ву бохуш, цхьа а чохь хабар дуьйцуш. О, иштта, вай дойуш ду. Керст нахаца. Керст нахаца сатанисташ ваьлла, и цхьаъ ду. Ну, ладно, допустим, керст бу. Допустим, нохчий вай пачхьалкх ю-кх, дуьне кхоьллина бусалба дин, пайхамар Делера салам хуьлда цунна, веанчул тӀаьхьа дуккха бусалбачу наха вовшашна дуьхьал тӀом бина. Ну, просто ойла еш цу хӀуманна бохуш дерг. Бусалбачу наха дуккха тӀемаш бина-кх, шинна а агӀо бусалба нах болуш вовшашна байина-кх бусалбачу наха. Хила ма хиллий история. Иштта ламаз дой, вуьшта ламаз дой, хӀара ца дирий, важа ца дирий, бу бахьанаш-м шорта хилла. Сунниташ бу шу ас буьйцург, шииташ бац, кхиберш бац. Сунниташа а бина вовшашна юкъахь тӀемаш беш пачхьалкхаш. Нефть къойсина а бина, хӀинца дуккха йоцуш а бина, хилла дуккха шадерг. ТӀаккха тӀелетар-кх вайн нохчий, нохчий вай пачхьалкх ю-кх, вай Ичкери пачхьалкх. Вайн тӀелети, например, Турция. Турция-м светский ю, Саудовский Арави тӀелетар-кх вайн. Вай дехаш нах ду-кх вай. Нигата, шу хӀинца, шу нефть а, шу алмаз, шу золото, шу вара, ша тхан хир ду-кх хӀинца боху, чӀогӀа ю-кх Саудовский Арави, допустим, боху. ТӀелетта, хьаяьккхина, тӀаккха муха хуьлу? ТӀаккха бусалба нах хьан тӀебаьккхина хилча, тӀаккха царна тӀе ватта мегаш дац. Цундела и терминологи оккупант аьлла деза цунах, интервент аьлла деза цунах. И бусалба вала, и атеист вала, и сатанист вала, и керст вала, цунах интервент, оккупант аьлла деза. И терминологи чӀогӀа важна ю шуна. Аша керст наха иштта вай хӀума аьлча, тахана вай сис хьокхуш хуьлу вай. Даже говза лелий вай? Ма хьекхи вай хьакха ца дезачохь сиза. Сиза хьакха дезачохь хьокхур ма ду вай сиза. Тахана оха дуьнен тӀехь мел йолу технологи, тахана оха Западо, оцу Американо гӀо ца дича, вай хьала чӀогӀа дика дац. Дац, это правда. Вай барт а хила, вай гӀарчӀ а дӀахӀиттича цара вайна гӀо дур-кх. Баркалла аьлла мегар ду. Баркалла аьлла. Иштта и хӀумаш, ойла еза вай цу хӀумашна. Карчам дийр ду кхара хӀинца, иштта хада деш цу и эларий, важа эларий бохуш. Цхьа видео ю-кх оцу чохь. Оцу Вильнюсехь ву со, оцу гӀаьскхи мероприятие йолуш хенахь цигахь волцунах. Форум «Паскудной России». Форум «Маьрша свободной России» бохуш яри, йо, паскудный хилар цунах. О, гуча яьккхари. Тхо цига даханий, шу хӀунда даханий, хӀарий, важий бохуш. Цхьацца провокаторш бара охьахуьйшина. О, шу хӀунда гӀаьскхашна юкъе даханий, хӀарий, важий бохуш. ГӀаьскхаш барт бан безаш дац вай. Американо гӀо да, вайн инопланетянаш гӀо да, гӀаьскхаш царна юкъаметтиг нисъян йиш ма дуй вай. Граница, хотя бы граница, демаркация границы йиш ду вай. Жуьпе узу безаш бу, а вай меттиг хьавал, мотт бийца ма безий вай цаьрца. Царна юкъе нормально нах каро ма безий вайн. Вай экономический, материальный ущерб возместить я еза. Преступник хьалохуш шайна, дӀавал, тхуна преступник аьлла деза. Дукха хӀумаш ма дуй вай гӀаьскхашца, вай гӀаьскхи гӀо бу бахарх инопланетянаш ма баций, вай нормально, вай берий берашна хӀума хьалуш, Ӏийдийш ма дуй цаьргара. Израилан мула немцош до сих пор церан берий берашна тӀехь. Уьш белча, шаьш чохь баьккхинарш бу, уьш белча царна ахчанаш луш Ӏаш бу кхош. Выделять деш ду кху ахча. Бохуш бу. Цундела вай чӀогӀа думать дан деза. Самый сильный мускул — это мозг. Так. Наверное, дика ду-кх хӀара заблокировать вина, хӀара накъост жино. ХӀара варон кхуза, масана. Так. Территория Март. У меня аллергия на ложь. Вот в чём проблема. Ложан аллергия егуй, чеченский след, рязанский сахар. Бусалба ву хьуна, нохчи ву хьуна, къона ву хьуна. Ложан аллергия хила еза вай массеран а. Дала мукъалахь. Ибрагим Хе, почему Анзор говорил со слов Мосейчука, а Закаев, если он является фейк? Суна ца хаьа. Лубянский халифат боху шега. Нуждается, да? Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Хамзат Гилаев. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Хамзат Гилаев. Маршо вай. Так, Дибор, а они заточены, чтобы затянуть спор и раздавить ложью. Да. Сема хӀинца, например, къовса луур вай. ХӀинца любой вай сан къовса кхой, да? Са мнение ю, шу мнение, плюрализм мнений олу цунах. Иза разные мнения, иза чӀогӀа дика ду. Полезно ду и. Къовсамаш бе, дискутировать де, тӀе а ца кхойчу вовшен. На личности оскорбление ца еш, хӀинца ша тема ю-кх обсуждать деш. Дин дуьйцур вай, пачхьалкхан устройство юьйцур вай, бытовой, коммерческий, любой спор вай юьйцу, переходить ца деш. Къийсало кхой. Но вай вовшенца къовсам хилча, со а маьрша саг ву, хьо а маьрша саг ву. Хьуна тӀехь лаьтташ саг а вац, суна тӀехь лаьтташ саг а вац. Къийсало вай. ТӀаккха вай аргумент хеза. ДӀаолаг хеза, хьаолаг хеза. Ну, охьахиъна хьо ФСБшнике цхьа къийсавала волавелча, ахь выиграть дийр дац, потому что и Ӏамийна ву аьшпаш битта, и хьийза а беш и аьшпаш, керча а деш, хӀинца дийцинарг нийса юхамашча а дуьйцуш. Экзаменаш ма еллий цо? Тахана экзаменаш, хӀинца, например, университет чекхйоккхуш экзаменаш ло-кх, дикка хӀума кхета-кх хьо. Пхеа шарахь дийша а деш аьлла. Тахана вайн дин дуьйцуш болу нах пхеа шарахь дешна бац. ХӀинца уголовное право деша болх бина ас. В основном правозащита лелош, цхьацца гражданские делаш юкъахь хилла со, имущественный спорш юкъахь хилла, кхин а хилла, сайн цхьацца хӀумаш лела а дина. Ну, в основном уголовный делаш лелийна ас. И юриспруденци йоккха ю бохург-м и дан а дац. Йоккха ю бохург-м юриспруденци, там гражданский, семейный, ой, и гражданский кодекс, хӀоккхул ши книга ю гӀаскхинарг, только гӀаскхинарг. Иза международное право ю, вай йийцина вер а волуш дукха праваш ю. ТӀаккха адвокат болх а бина ас, уголовное право тӀе. Хьо новый хӀума хьаделла волавелча, хьо новый хӀума кегадан волавелча, хьуна хаьа, шадерг а хьуна новый ду-кх и. Хьо и еша велла дӀаваллалц Ӏаме хӀума ю и юриспруденци. ХӀинца шадолу блогаш хӀума дӀа а къевлина, цхьа хӀума а ца деш, юриспруденци тӀе а вирзина, кхин 20 шарахь ас и Ӏамийчу хенахь, кхин а дуккха а Ӏамадаза хӀума дуьсур ду-кх суна. Просто деша со дӀавахча там. Степенаш защищать деш там, профессорш еш там, дӀавахча со. Дуккха а хӀума ду цигахь Ӏамадан. ТӀаккха и бохург хӀун ду? ХӀинца университет яьккхина ас, опыт, стаж, цхьа опыт работы болх бина, опыт ю сан. Ши брошюрка а ю ши, дин мел доккха ду, цхьа юриспруденци яц цу юкъе йогӀуш. Цу дин юкъе, цу шарӀ юкъе, цу дин вай, Дала вайн доссийна дин, ша йолу жизненный обстоятельства. Иза страшно ду, боккха болх бу и. Ши брошюрка а ю ши наха. Университет ца яьккхина, пхеа шарахь даже ца дешна цо. Даже университетан просто книгаш йийшар ша ду, экзамен яла ма еза, хьан уровень хӀун ю, цхьана гӀуллакхна луш ма ю, просто хьо лелла ца лелла, просто еша, хӀума запомнить дина я ца дина, кхетто, ца кхетто, цунна деш ма ду я. Университет яьккхина вац саг, дин дуьйцуш верг. Ну, цо и дин дуьйцучу хенахь, вай, как минимум, профессор международного права, вай, къаьде воккха специалист волуш санна, Ӏилманча волуш санна, дуьйцу-кх цо охьа вай. А дин-м велла дӀаваллалц Ӏамадан дезаш ду. Но жизнь ма ю и шайга Ӏамаеш ерг. Дин дерг ша йолу сторона шу хьалаца волуш. Вахой цхьана са гуц. Цунна хаьа кхин. И он до того хьоьга убедительно цо и дуьйцур ду. Ойла кхо, ванах, бакъала, иштта ду кхара олий. Теша, теша ваккха хьо. Иза цу хӀуманах чӀогӀа лардала деза вай. И хӀума вай нохчийн Ӏедал ду и. Шена ца хууш долу хӀума шена хаза нехан санна чӀогӀа хаьа олий, охьа и дуьйцу цхьа хӀума хаза а хеза. ХӀинца кхузахь ву-кх цхьа накъост, кхуза кху махкахь вац и, Францехь Ӏаш ву и. Соьга цхьа хӀума хотту цо, телефон туха, хӀинца-м ца хотту цо соьга. Цхьа хӀума хоттий, хӀара муха хета, важа муха хета, хӀара муха хета олий. ТӀаккха сайн дагахь хӀума а доцуш, сайга хаьттина хилча, сайн хетарг дӀадуьйцу-кх ас, иштта а ма ду, хӀара а ма ду, хӀара хӀума нисдича, хӀара а хир ма ду олий, цхьацца сайн хетарг ас цуьнга дӀааьлча, юха суна хьан хеза-кх уже ас шега дийцинарг. Цо и нахе дуьйцучу хенахь, цунна моьттар ма ду хьуна, цо цу тӀехь уже жӀаьла деана. Иштта бу-кх вай, ду-кх вай. Со а ву иштта, шаверг а ву иштта, нохчий иштта ду вай, ша дерш дика дац-кх вай. Шаверг генерал вац вай, дац ди. Иштта хӀума ду. Мегар ду тӀаккха. Так, хьовсур вай. Такс. Так. Стрим не зависал у меня, во. Ца йо, ца йо. Обаргас боху, как раз вай Индонези хьахийна дела. 267 миллион саг ву Индонезия. Малайзия 31 миллион, ах миллион саг ву. Бусалба нах бу, не считая кхин къаьмнаш доцуш, Юго-Восточная Азия. Бу, инзаре дукха бу. ХӀинца тахана Китай оцу уйгуршна тӀехь деш дерш хьовсийша. Вай доккха ирча сурт ду-кх цара царна тӀехь деш дерг. Ой, просто къеде ду-кх цара царна тӀехь деш дерг. Законный геноцид ду-кх цара царна тӀехь еш ерг. Бойуш, баца, дуьхьал вуьйча бойур бу, дуьхьал ца йо цара. Ну, и геноцид ю, по религиозному признаку ущемление ю цара еш ерг. Геноцид по этническому, религиозному, национальному, другим факторам хьуна ницкъ беш хьо вуьйш хилча, хьо дӀавоккхуш хилча. Лечча бац. ТӀаккха и шадерг муха интересно, хьовсийша, вай Сири дӀа а доьлхуш, вай уггар цвет нации охьаюьллуш дохкуш ду вай. Дала декъал бойла уьш, ам цӀена нах бу, шен Асад боьха тираннан дуьхьал гӀо дан бахана уьш, шайга далуш дерг бахана. Оццул долу адам, государство, пачхьалкхаш ООН чохь гулбеллачу хенахь резолюци еза Китайна дуьхьал аьлча. Царна юкъахь бусалба пачхьалкхаш почти яа яц. Цхьа Турци ю, иза а светский ю бохуш ю. Уйгуршна и ницкъ беш, резолюци цхьа кхайкхам бан беза. Лига арабских государств бохуш, шайн цхьа лига а йолуш, чӀогӀа барт а болуш, чӀогӀа бу бохуш, цхьа вовшахкхетта Ӏаш бу Ӏарбой бу шуна. 600 миллион бу шуна Ӏарбой. Кхин сов вацахь. Представь, 600 миллион саг. Индонезия хьовсийша, 267 миллион. ГӀаьскхашалла а шозза дукха бу-кх уьш. Я кхузза уьш бацахь гӀаьскхаша-м, 90 миллион бен вац бо иза-м. Сказкаш ду боху цара, 140 миллион ву боху. Ткъа вай хӀун де боху, вай хӀун дан деза вай, аьлла, иштта миска нах ма ду вай. Халла чу са догӀуш дохкуш. Халла чу са догӀуш. Селанца цхьана вай накъостица къамел деш Ӏийна со, цо боху, шена шен лерган хезна ду боху. Жириновский чу элира боху, вайн хьуьнхахь лелаш волу автомат эцна лелаш ву. 2003 боху цо, четвёртый, 2003-гӀа, 2004-гӀа шарахь дара боху цо, иштта хенахь ду боху. Вайн оцу хьуьнхахь лелаш волу автомат эцна лелаш ву, кхераме вац шуна бара боху. Европе дӀа а бахана, цигахь дешнаш бу шуна вайн кхераме. 2003-гӀа, 2004-гӀа шо ду шуна цо и боху. Жириновский муха вала, Дуккха информаци йолуш, Ӏовдал воцуш саг ву. Боьха хӀума юй, Делан мостагӀа вуй, нохчийн къоман мостагӀа вуй. Иштта и бахара боху. Вайх уьш мел чӀогӀа кхоьру шайна хиъча дац, уьш вай мел чӀогӀа майра дойр дара хаьий. Валлахи, кхоьру уьш вай чӀогӀа. Валлахи, ду цаьргара жоп де дезаш. Валлахи, ду вай цаьргара и дуьйгӀар. Вай къам далахь. Вай къам далахь. Делахь диной цара вайн динагахь дац, дуьту-м. Дер дац. Так, гӀаьскхи бичеш ю Хьамзат Гилаевс. Йо, яцу йиш йолу биче. Хьамзат Гилаев. Украинчу барх. Делера маршалла хуьлда боху, Гилаев, Хьамзат Гилаевс. Украинчу барх, шайн приходчу тухушина тӀам беш болу украинчу. ХӀун леладо хьо, тӀом бан ма веана боху шайн кино, ну, видео йоккхуш шайн дуьйцуш. Суна шиъ гӀаьскхи раб лайлур ву аьлла, цундела веана со, гӀаьскхаш дийца ма дуьйцура, иштта рабство дӀабуьгий, война ма дуьйцура иза. Чекх ца делара украинчу царна. Во-первых, цхьа момент яра шуна, тоже Ӏама деза шуна вай нахера. Приход тухура украинчу цара. Буьйлара. Вай чӀагӀло, цхьа ма вац иштта, олий, вай чӀагӀло, украинчу буьйлара царна дика ма бойза уьш, царна муха боху хаьа. Вай нохчийн дош чӀогӀа деза лоруш ду. Церан вообще дош хӀума яа яц. Цундела украинчам бойза уьш, цхьатерра ма вуй, маьрша украинчам иштта бац, но бойза-кх царна уьш, цхьа улле бу-кх уьш вовшен. Цундела цара прихожество, вай прихожество Ӏама деза цара. Иза чӀогӀа дика хӀума ду. ЧӀагӀ ца луш, чӀагӀвеллачунна къовса кхин хӀума ма дац и, приход ду, я. Цундела дайна, цхьа ши бича хӀоранна говран яхка хьакха, ланцӀанда, там дӀа а, схьа а машен коврикаш еге, новкъа хир бац бохуш дац. Бегаш бу шуна ас беш бегар. Перевод дай сон йох. Правозащитник, рабство гӀаьскхи дӀабига гӀерташ ву ма балаш. Бегаш бу шуна ас. Украинчу бина болу бегаш беш бу шуна со. Так. Территория Март. Ӏали Анзор дӀакхелхина кхин Хьусайни цуьнга хӀума ца эли цу хууш. Ма доккха хӀума ду, да, тӀаьххьара вай чам байна дӀавоху. Лара Ларина, меня волнует тема образования. Сколько численность молодёжи, сколько образованных процент в Европе? Лара Ларина, численность, ну, шадерг суна ца хаьа, сразу дӀабоху ас, кхаьнна хуур ду, хӀора пачхьалкхе ший-ший даннаш хир ю, вай болу кегийчу. Ну, отдельно цара леладеш ца хила мега, хӀунда аьлча вай уггар дика интегрироваться деш ду шуна. Вай уггар дика интегрироваться деш къам ду шуна. Вай и жуьгтий буй, и жуьгтий бицбеш интегрироваться деш ду шуна. Вай хӀума дӀа а ца доху, жуьгтий шайн хӀума дӀа а доккхий, чӀогӀа говза Ӏемма жуьгтий уьш хала баьккхина бу уьш. Цунах кхета веза, яъни шайн къам сохранить дан гӀиртан уьш. Уьш иштта бу-кх уьш. Вай муха ду иштта, хӀуъа дича а вай хийцалур долуш дац, уьш иштта бу-кх уьш. Ну, цара хӀун до? Цара церан фамилия хьаоьцу, цара церан мотт буьйцу, цара церан дин а оьцуш меттигаш бу. Эцна дуккха меттигаш бу. Шайн чохь шен бериг шайн жуьгти ву дӀа ца олуш. Кхин а вай къанваллалц. Йо, и велча, да кеча кегадеш, я жуьгти ма хилла хӀара-м бохуш. Иштта баьхна ларлуш дуй, дийна биса гӀерташ. Дуьхьалонаш ца йина цара, тӀемаш ца бина цара дуьхьал. Церан кхин методаш ю. Вай я кхин методаш ю. Вай чӀогӀа интегрироваться ду, вай чӀогӀа образованный ду. Валла, бакъ ма дуй. Амма вай цхьацца болу дай-наной бац, цара чу ца дуьллу и беран. А беран и ца хаьа, юха тӀаьхьа и хан дӀаяьлча, бер ша кхета доладелча, воккха хила волавелча, цо ойла, е, Аллах, ца аьлла далара цара соьга, олий, дагадогӀу родительшна. ХӀинца дӀалорар вай, приблизительно, хӀинца аьлча, хӀинца юкъара вай молодёжа до 45 лет, 45 шо кхаччалц молодёжь ларалуш ву. 45 шо кхаччалца хьавеанарг 20 шо хьалха хьавеана хила везаш ву. Хьавеана, кхузахь вина хила везаш ву, я 10 шо кхаьчча хьалоцур вай. Хан 10 шо кхаьчча школе дӀаваханарг вуй, цуьнгахь дукха хӀума дуьсу. Особенно цуьнан родительш тӀетеӀа ван веза школехь. Кхузахь школашна Германехь дерг ду. средней школе, высшей школе, колледже бу. Иштта шайн екъана юкъа дика дуьйш берш, гӀо дуьйш берш, там, дийша ца лууш берш, разный шайн. Иза чӀогӀа нийса хӀума ду иза, с одной стороны. Цига а дикача деш чӀогӀа университетеш волуш, дальше дӀаволу. На соьца бераш связи ду, образованный ду вай кегий нах, да, цхьацца берш. Ну, теша ца теша ма бу, болх ма буй, бераш ца тешийта. Ну, на самом деле, хӀара ас болх болийначул тӀаьхьа дукха нах связи бийлина соьца. Дукха нах теша сох. ХӀу уьш, хьан ала, хӀара со хӀинца каникулашкахь вон хӀинца тхан цӀа хетта ца хьуна, дан дезарг хьан ала бохуш. Иштта къамелаш деша а вай накъостий, вай вежарий бу. Ну, хьалоцург вай 300 тысяч, 300 эзар саг ву вай. Цу 300 эзарха, ну, хӀинца 45 шо кхаьччал вегги, цу юкъе 20 шо хьал хьавеанарг, 45 эцча ма, 25 шо кхаьчча хьавеана хила вийш ву и, ну, там, 10 шо кхаьчча хьавеанарг, 20 шо тӀетоьхча, 30 шо кхаьччарг. ДӀалаьрча, кхетам болуш, мотт хууш, мотт хаар боккха болх бу шуна. Кхин доккха Ӏилма и вац, цунна мотт хаьа, и уже шена сискалам йолу, цо перевод деш, кхин хӀума дац, гӀазкхи матте, нохчи матте доккхуш. Ну, и мотт-м дика хаа беза болу. Перевод деш, цунна ахча даккха волу. Ну, иза 300 эзарха дӀалорар вай, 300 эзарха, ну, 10 эзар хуьлуьйту вай йоӀарий. ЙоӀарий вай, кстати, дика дуьйш бу шуна вай кӀенташалла. Да, иза даиман хилла ду. Вай кӀенташна тухий, Ӏоттий, ша хӀара дийр ду, важа дийр ду, Мерседес уьцур ю олий, цхьа палбой туьрма вуьйту. А йоӀа ша дела, ца вегӀар воцучуьнга кхаьб дӀакхийра деза ас боху, йоӀа дуьйш. ТӀаккха йоӀа более цхьа дисциплинированный хуьлу-кх вай. ХӀунда ца хаьа суна. Но кӀентий бу вай дуьйш. Дела бу, гордость мою, валла, суна чӀогӀа хазахийта. ТӀаккха дӀалоцур вай уьш, хӀинца 10 эзар хуьлуьйтур вай. Вай молодёжь, да? Деша а деш, жима хӀума хууш берш. Цу 10 эзарха цхьа эзар дика специалист хуьлур-кх йоӀарий, 500 йоӀий, 500 кӀантий. Кхин вайна хӀума ца оьшур-кх. Иза Россия ду шуна, Москва бу шуна, Нохчийчохь бу шуна образованный. Дуккха а. ТӀаккха цига цхьа эзар, кхуза цхьа эзар, Россияхь цхьа эзар. Уже 3000 вовшахкхетар вара вай. Приблизительно боху ас. Москва-м кӀезиг хила мега образованный. Ну, дуккха а бу образованный, болуш кхузара западное образование, руснецкий хилийта яц мегаш йоцучул а гӀоли ма ю. Иштта, короче, 3000 саг, 3000 специалист. ДӀадолу, иза страшно боккха ницкъ ма бу. Вай жим пачхьалкхан 3000 специалист оьшуш ма вац. Министерство сельского хозяйства хьалоцур вай. Цу юкъахь 10 специалист. Дика грамотный 10 специалист хуьлу, кхин оьшуш яц министерствон. Кхиберш набирать беш, обучать беш, заданиеш луш, дӀа Ӏама беш, дальше дӀагӀур ма буй, цу иттамо Ӏамир ма ву, дика специалист хила везаш ву и только. Классный специалист. И так во всех областях. Военный бу шуна вай кхузахь. Разный армешкахь дуьйш, служить деш. Лоьраш бу шуна вай. Экономисташ бу шуна вай. Банкираш бу шуна вай. Юристаш бу шуна вай. Вай шадолу хӀума ду-кх вай. ТӀаккха 1000, 2000, 3000, тӀаккха и 1000, 2000, 3000 хилла волу саг ву, и 10000 дешан бу уьш, чӀогӀа специалист, балахь баца, средний балахь, кхин балахь. Церан университетехь доьшучу хенахь, ахьа маза дӀатосса, цигахь нах бойзу хьуна. Профессорш бойзу хьуна. Ца хаьа хьуна хӀун дан деза. Тухий телефон, тухий профессор ма вайзина, цӀа министр ву-кх хьо, кхузара дӀа а вигина, дӀахӀоттина, вай цхьа хуьлар, я вай цӀенаг хуьлар. ТӀаккха телефон тухий, уважаемый такой-то, суна иштта гӀо оьшура. ВогӀур вара, консультаци йийр яра ахь, мах а лур бу, шадерг ахча а луш, хьабал. И кхеран учёныйш, кхеран преподавательш цӀа кхийла йиш хир ю вай. ХӀунда аьлча маьрша пачхьалкх хир ю вай. Кхерам боцуш, абсолютно низамца лелаш пачхьалкх хилча, милла а вогӀур ву. Кхузахь цунна 50 тысяч ло, например, в год, ну, там, 100 тысяч ло цунна, 200 тысяч ло цунна дика преподаватель университетехь санна. 200 тысяч в год ло цунна, допустим, 20 тысяч баттахь ло цунна. Вай цунна 40 лур ду. Хьан волу цӀа? Условия ю, болх беш Ӏама бе тхан нах. ДӀадовла, потенциал мощнейший просто. ДӀадовла, дӀадовла. Дуьйцуш санна дац. Так, пойдёмте дальше. Так. Вилпесин культура, законодательство, гӀаскхи законодательство дӀакхосса ду боху, международное право интереснее. Международное право тӀера хьайогӀуш ю церан законодательство. Церан кхин цхьа хӀума да дац, экономика, юриспруденция, кхузара хьадогӀуш ду. Кхин церан цхьа хӀума, шайн цхьа хӀума дац шуна. Цхьа никакой школы экономики, никакой школы. Церан советский экономика ма ю, церан, хӀу яра, плановая экономика ма яра. Кхин цхьа экономика ма яц, собственность цхьа хӀума яц. Они с нуля начинают, церан ноль тӀе дӀабуьйлабелла ма бу 91 года. Цхьа хӀума долуш Ӏийна ма вац, цхьа биржа яцара, цхьа хӀума яцара. Цигахь дуккха американчий, Браудер бохуш ву, Вилли Браудер вари, мила вари, Магнитскийчуьнан царна хилла, Магнитскийчуьнан юрист вара. Цу накъосто миллиарды долларов ахча даьккхира Россия веана. Цу накъосто Россия чу а веана, юристча а шен болх баре хаарий терра, уьш болу нах цо дӀахӀиттабина, ваьсхи ма дика а ца хаьара цунна, цу хенахь ца хаьа суна, спецслужба вац ца хаьа суна, цхьа хӀума ца хаьа, аферист ву вац ца хаьа суна. Но факт то, Россия чу а веана, шена юрист бу бохуш болу грамотный цигара а, кхузара а нанет беш юрист хьа а уьш дӀахӀиттабина, и Магнитский цо иштта хьаэцара, миллиарды долларов ахча даьккхира цо. Церан шайна хууш хӀума ма дацара. Иштта англичанаш баьккхира шуна, кхуза Европера немцаш баьккхира, шаберш баьккхира, американцаш, в основном американцаш, англичанаш бара цигахь катухуш берш. Церан цхьа хӀума ма ца хаьа. Так, Маждада, Аслан, дуьйцуш дерг 90% молодёжь не поймёт. Хьайн наггахь баракаллаху фик олуш, е ворт ег лолуш Ӏийча, хӀун дара теша хьо бо? Да, иза дийр ду-кх вай, эша бохуш, да, джазакаллаху хайру, Маждада, баракаллаху фик, совет ду. Так. Заряд дӀаелла бо, телефон. Ва алейкум салам, давай, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Так. Аслан Лорс. Лара, я тоже вижу победу на образование. Абсолютно с вами согласен. Аслан, Лара, иза ду-кх вай, цхьаъ ду-кх вай. Так, обар, Аслан, вай Делора бу хьалхе ваххабисташ бара уьш, а тахана салафиташ бу аьлла, кхин цӀе а тиллина, цара шайна уьш специально вайна юкъера барт бохош бу и нах. Бакъ ду, обарг, бакъ ду-кх. Уьш ца кхеташ берш буй, уьш кхето беза цхьана агӀо. Я Ӏадбита беза болчу дӀагӀулла дӀавала, короче. Так. Так, Аслан, каждый нохчий обязан быть образованным. Бо Лара Ларинс. Полностью с тобой согласен. Реза ву-кх со ахь бохучунна, Лара. Так, ЧӀингӀос кхайкхам бо, уже стримам чекхйолуш ю вай, цхьа ши минот бийца санна, дехар ду массаьрга шайн тайпа тукхамаш шаьш Ӏаш долу меттиг кху чохь ца йийцар, пхьар-мотт буьйцарга вовшийн вас йийр йолу хӀума яздинарг кху чуьра араваккха везар ву, бо ЧӀингӀос. Дела реза хуьлда хьуна, Маждада, боху чеченский след, рязанский слав. Так, Reality French English. Политологаш биц ма бе, Аслан, со оьгӀазвахийтахь. Дера ца бийцабо политологаш, ас муха бийцабо, хьан дийца? Гучу ма вийла. Так. Ша бершан бу вай, ша берша. И со паргӀат ву-кх вай къомах. ВаллахӀи, дог тешан ву-кх со. И вай нохчийн къам дайна дац, кхин а чӀагӀ вай далар. Делан дуьхьа ма боьду цецбохур бу вай гӀазкхий. ГӀазкхий бохур дуьне доккхур ду. Так, барт боцу массо а хӀума ду. Бакъ ду иза, Дибор. Бартий тешамий. Тешам вайн юкъе беача, тӀаккха барт хир бара вайн юкъехь. Федерацион Кавказус. Образованные люди быстро становятся самодостаточными и независимыми, поэтому Рашка толкает кавказцев к религиозным догмам. Да, некоторые и сами не прочь. Да, вайн гуш ду-кх, вай цӀахь еш ерг спортзалий, маьждигий ду. Маьждиг а хила деза, спортзал хила а еза, иштта хила ца еза боху харц ву. Но ца еза, ша дерг а и хила. Так, Куда делись чеченские триллионы? Ждите вторую часть. А, вот интересно, чеченский след, рязанский сахар. Так, чӀено, со сан болчарна хир юй цига и меттиг боху. Дала мукъалахь, хьох тоьшалла дан со мух? Ас цхьа а ма обижаться дан, но тоьшалла вай законно дийрам, ну. Дера ю, вайн массарна а хир бу меттиг, дера хир бу. Дера хир бу. Ца дуьйцура вай, Ӏадилийнаш а, динарг а, Дала мукъалахь. Хьуна ял хир ю, Делера хир ю, къомера хир ю, махкара хир ю. Так, вай хан дӀа чекхъяьлла, Хьамзат Гилаевс аьлла, деша чекхдаьккха. ДӀа чекхйоккху вай стрим. Хьамзат Гилаев, иза эккхар дацара цхьа делахь, шолгӀа делахь, эчкара сацийна яц. Эккхачара сацийна яц. Суна схьахетарехь, бан ма-беззара ца бина болх. Иза Ӏамар дара, эккхийта гӀерташ бацара, шекар дара цигахь паспорт. Со ванах ву эккхийтар дийца теша бохуш дийча. Мегар ду, вежарий, йижарий, Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шу, Дала вай вовшен эшам а дойла, дашар а лойла вайна, ларам а лойла вайна юкъахь, Дала толам а лойла вайна, Дала вайна йина йолу чӀир цӀа ян ницкъ лойла вайна, хьекъал лойла вайна, вайна юкъе тешам а лойла вайна. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла. Ассаламу Ӏалайкум. Буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ша ега Ичкерера юкъа шуна шек дан ма довлийша, Дала мукъалахь. Марша Ӏойла. Дела реза хьуна а хуьлда, ЧӀенхо, Ӏадика йойла.